Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama, pongipongi Tūsite foki eni, ʻaho 6 ko ia e māhina ko ia ko ʻOkatopa. Pea fakatauange ʻoku ʻalomālie pē e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, ʻoku toʻo mei he tohi ʻa Sēnesi, 2 e vahe, te u lau e veesi hono 23 pea mo e 24. Sēnesi vahe 2, veesi 23 pea mo e 24, ʻa ia ʻoku pehē ni hono fakalea. Pea naʻe pehē ʻe ʻĀtama, ko e hui eni ʻa hoku ngaahi hui, mo e kakano ʻa hoku kakano, ʻe ui ia ko e fefine, koeʻuhi naʻe toʻo ia mei he tangata. Veesi 24, ko ia ʻe tukuange ʻe he tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē, kae pikitai ki hono ʻunoho, pea te na kakano taha pē. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ʻoku pehē ni hono fakalea, kuo hoko ʻa e ua ʻo kakano pē taha. Kuo hoko ʻa e ua ʻo kakano pē taha. Ko e lēsoni mālie, lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, ko ʻene talanoa eni ki he ngoue ko ia ko ʻĪteni, pea mo hono faʻu ko ia he ʻOtua meʻa ko ia ko e fāmili. Pea ʻetau vakai ko ia ki he ongo veesi ko ia naʻa ku lau, ʻoku ne fai hotau huluhulu ko ia ʻi he ʻaho ni heʻetau Kalofiama. Ko e talaange eni he ʻOtua kia ʻĀtama he veesi hono 18, ʻoku ʻikai ke lelei ke tokotaha pē, ko ia te ne hanga ʻo ngaohi ha tokoni ʻoku ofi kiate ia, ʻoku ngāueʻaki he lea fakapālangi ko e helpmeet, pe ko e suitable, ē. ʻA ia ʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange ha tokotaha, ko e tokotaha ko ia, ko e tokotaha ke tokoni, pea ko e tokoni ko ia ʻe fakafetaulaki ia pea mo e fiemaʻu ko ia ʻa ʻĀtama, ʻa ia ʻoku ui ko e helpmeet. Pe ko e suitable, ʻa ia ko e suitable ʻoku fiti ʻaupito, ʻaupito, ʻa e tokotaha ko eni, ʻe ngaohi ko ia he ʻOtua ʻo ʻoange ko ia kia ʻĀtama. Naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi fāmili, naʻe ʻi ai ʻena kiʻi palopalema, pea ala ʻa e husepāniti ʻo ne taaʻi ʻa e uaifi, pea u fai mai fetuʻutaki, pea u lele atu ki ai fai pōtalanoa pea mo e fāmili ko eni. Pea ko e taha e meʻa naʻe fakahoko mai ʻe he husepāniti, talamai ko e fefine ko eni ko e ʻoku loto mālohi, ko e fefine angakovi. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ne fai, ko ʻene hanga ʻo hemi, ē? Ko e foʻi lea naʻa ne ngāueʻaki. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fiti ʻa e fefine ko eni pea mo ia. Pea ko ʻene meʻa leva ʻoku ne fai, ko ʻene hanga hemi pea mo hono tafani. ʻA ia ko ʻene feinga ke fiti. Pea fai atu ʻemau pōtalanoa pea u talaange, ko e meʻa ko ē naʻe ʻoange ko ē he ʻOtua ʻoku suitable, ʻoku fiti ʻaupito. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke ne toe hemi ʻe ia pea mo toe tafani ʻaki e tā. He ko e meʻa leva ʻe hoko ʻe iku ia ʻo ngāue pōpula. Ka ʻoku ʻikai ko e founga ia. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ko e suitable. ʻA ia ʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange ʻa e tokotaha kia ʻĀtama ʻoku fiti moʻoni, helpmeet, ē? ʻA ia ʻoku help, pea ʻoku meet ʻa e need, pea ko e foʻi fiemaʻu ko ia ʻa e husepāniti. ʻA ia ʻoku fiti ʻaupito pē foʻi palani ʻa e ʻOtua, he taimi ʻoku tau haʻu ai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko e fāmili. Ko e ua te na hoko pē, ko e foʻi sino pē taha pe ko e kakano pē ia taha. Kae kehe, kapau te ke toe fakatokangaʻi ʻi hoʻo lau, Sēnesi vahe 2, kamata mei he veesi 18 ʻo ʻalu hifo ai. Ke fakatokangaʻi naʻe hanga leva he ʻOtua ʻo fakamohe ʻa ʻĀtama pea toʻo ai e foʻi hui. ʻO ne hanga leva ʻo faʻu ʻaki ko ia ʻa ʻIvi. Ko e taha e faʻahinga palopalema ʻo e nofo fakafāmili, he ʻoku ʻikai ke lava ke mahinoʻi ʻe he husepāniti ʻa e natula ko ia ʻo e uaifi. He ko hono ʻuhinga, naʻe mohe ʻa ʻĀtama ia kae faʻu ʻa ʻIvi. Ko e foʻi ʻaho ko ē ʻa ʻĀtama, ʻoku tuʻu mai ʻa ʻIvi. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ui ko e woman, ē? Naʻe talamai he tangata faiako Tohi Tapu kiate au. Ko e foʻi lea ko ia, ko e ʻohovale ʻa ʻĀtama ʻi heʻene foʻi ʻofa. Manatuʻi ko e foʻi taimi ko eni, ko ʻĀtama pē ia pea mo e fanga monumanu, ē? Ko e ʻelefānite, ko e kosi, ko e laione, ko e taika. Kātoa e fanga monumanu. Naʻe teʻeki ai ke toe ʻi ai ha toe human being ia ʻe taha, ko ʻĀtama tokotaha pē. Ko e foʻi lea ko ē ko e woman, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga, ʻe talamai ko e tama faiako ko eni kiate au. Ko e ʻofa ko ē ʻa ʻĀtama, ʻohovale heʻene mamata atu ʻoku toe ʻi ai pea mo e tokotaha ʻo tatau pea mo ia. Ko e woman ko e WOMAN, ē? ʻA ia ko ʻene pehē, ko e foʻi lea ia ko e wow, ē? ʻA ia ko e wow man, ʻa ia ko e ʻuhinga ia ko e taimi ʻoku te ʻohovale ai, te sio atu ki ha taha ʻoku talavou pe fakaʻofoʻofa, te wow man. Pea ʻa ia ko ʻene foʻi ʻohovale ko ia, ʻoku toe ʻi ai pea mo e another human, ē? Pea ko ʻene, ʻa ia ko e te ofo, pe ko e te ʻohovale, ʻI haʻate mamata ki ha taha. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e woman. Pea nau toʻo leva ʻa e foʻi W ʻe taha, ka nau ʻai pē ʻa e WOMAN ʻa ia ko e woman. ʻA ia ko e ʻohovale ʻa ʻĀtama, ko e tokotaha ē, another human being, ʻoku ne mamata ko ē ki ai. Kae kehe, ko e foʻi moʻoni foki heʻetau sio ko ē ki he nofo fakafāmili. He ko e taimi ko ē naʻa ke ʻuluaki sio ai ko ē ʻi he tokotaha ko ē naʻa ke mali mo ia, taimi kimuʻa ko ē ke mo kaumeʻa, taimi ko ē naʻa ke ʻuluaki sio ko ē ki ai, ʻoku ke ʻohovale, wow, so beautiful, wow, wow. Hangē ʻoku te ofoofo pē ke te ʻohovale ko ē, ko e ʻuhinga ko ʻete mamata he tokotaha ko ia, pea te kaumeʻa pea mo ia, pea haʻu ai pē ʻo faʻu ai ko ē fāmili mo e mali. Ka ko e foʻi palopalema ko ʻene ʻosi ko ē ʻa e mali, mahalo ʻosi ha uike pe ʻosi ha māhina, ʻasi mai meʻa moʻoni. Ko ʻene ʻasi mai pē, oh my gosh, ē? Hangē ʻoku te fetongi ʻa e wow, ke hangē ko ē te kiʻi ʻohovale, hangē ko ē ʻoku kamata ke te kiʻi ngangau ʻulu, ē? Ka koeʻuhi ko e taimi naʻe faʻu ko ē ʻe he ʻOtua ʻa ʻIvi, naʻe mohe ʻa ʻĀtama ia. Pea ko ʻene mohe ʻoku ʻikai leva ke nau faʻa lava ke nau faʻa fetaulaki. He ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi ʻo e fāmili, ʻoku ʻikai ke faʻa fetaulaki, pea faʻa hoko e ngaahi palopalema ko ena, ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke na fetaulaki e husepāniti pea mo e uaifi. He ʻoku hoko ia, he naʻe faʻu e tokotaha, kae mohe leva ʻa e tokotaha ia. Kae kehe ʻi he ngaahi veesi ko ia naʻa ku lau, ʻa ia naʻe veesi ko ia 23 pea mo e 24. Ko e taimi ko ē naʻe ofo ai ko ē ʻa ʻĀtama ʻo ne sio atu ko e fefine eni, ʻa ia ko e another human being ʻoku hoko mai, ʻa ia ko ʻIvi ia. Pea toʻo ai e foʻi lea ko eni, ko e hui eni ʻa hoku hui, mo e kakano ʻa hoku kakano. ʻA ia ko e foʻi lea ʻoku ngaahi ko ē he veesi ko ia hono 23. Pea ʻe ui ia ko e fefine, koeʻuhi naʻe toʻo ia mei he tangata. Kiʻi fakatokangaʻi ange. Ko e hui hoku ngaahi hui pea mo e kakano, ʻoku ʻuhinga ki he meʻa ko eni. Ko e hui, ʻoku ʻuhinga ia ki he, ko e hui ko e meʻa mālohi. ʻA ia ko e hui ʻoku ʻuhinga ki he strength, ko e kakano ʻoku ʻuhinga ia ki he weaknesses, ē? ʻA ia ko e vaivaiʻanga. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ko ē ʻa e mali, ē? Husepāniti pea mo e uaifi, ē? ʻOku totonu ke tali ʻe he husepāniti ʻa hono mali, tali ʻi he hui pea mo e kakano, ē? ʻA ia, kuo pau ke ke accept ia ʻi hono strength pea mo e weaknesses. He ʻoku ʻi ai e faʻa taimi ʻe taha ʻi he fāmili, ʻoku tau faʻa tali pē ʻa e strength, ē? ʻA e hui, ka ʻoku ʻikai ke tau saiʻia ʻi he weaknesses, ē? Naʻe ʻi ai e fāmili, naʻe ʻi ai ʻa e palopalema naʻe hoko pea na māvae mo takataka maʻana. Ko e fāmili ko eni ko e fāmili lelei, ka ko e foʻi palopalema ko e husepāniti naʻe ʻalu ʻaupito pē ia, ē? Haua, tulia ngaahi mālie māmani ko eni, moʻui fakausausa, kae nofo pē ʻa e uaifi, angatonu mo faitotonu. Pea ʻohovale pē ʻoku ʻi ai e kiʻi palopalema taʻetokanga ʻa e uaifi, pea loto mamahi lahi ʻaupito e husepāniti, ʻo ne hanga ia ʻo veteʻi, ē, veteʻi, ʻikai ke ne tali ʻe ia e meʻa ko ē naʻe hoko. Ka ko e kiʻi foʻi palopalema, ko e kiʻi foʻi palopalema valevale pē, ka ko e taʻetokanga, ʻa ia ko e anga ko ē sio, ko e kiʻi foʻi tuʻo taha pē ʻa e uaifi. Ko e husepāniti, lahi ʻaupito ʻene palopalema ʻana ʻi he vaivaiʻanga tatau. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, naʻe ʻikai ke tali he husepāniti ia ʻa e weaknesses ko ē ʻa e uaifi, ē. ʻA ia naʻa ne tali pē ia ʻa e hui, ʻa e strength, ē. ʻA e poto he kuki, ko e tokotaha talavou, tokotaha poto mo e meʻa. Ka ʻikai ke ne tali ia e foʻi vaivaiʻanga. Ka ke manatuʻi ko e tokotaha kotoa pē ʻoku hui mo kakano, ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai ko e tokotaha kotoa pē, husepāniti ʻoku hui mo kakano, uaifi ʻoku hui mo kakano. ʻA ia ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻuhinga ʻetau human being ai, he ʻoku ʻi ai ho hui mo e kakano. ʻOku ʻi ai ho mālohinga, strength, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo ha vaivaiʻanga, weaknesses, ē? Pea ko e taimi ko ē te ke tali ko ē ho mali, ke mo mali, ko hono ʻuhinga ʻoku ke tali ʻa e hui mo e kakano, ʻa ia ko hono ʻuhinga ʻoku ke accept ʻa e hā, ʻa hono strength, pea mo hono vaivaiʻanga, ē? ʻA ia ko e hā hono weaknesses ko ē ʻo ho mali, tatau pē uaifi pea mo e husepāniti, kuo pau ke fakatou accept. Kiʻi taʻofi ange ai. Kapau te ke tali pē koe ʻa e hui, ʻa e foʻi strength, kae ʻikai ke saiʻia koe he weaknesses. ʻA ia ʻoku hangē koe ko ha taha, ʻoku ke tali pē koe hui, ē? Toʻo kātoa ʻe koe flesh, ē? Kakano toʻo kātoa ai, ka ke toʻo pē hui. Ko hono moʻoni ʻoku hangē koe ko e fuʻu hamapua ko ia ʻi falekoloa pe ko e skeleton, ē? Ko hai ʻe fie mali pea mo e hui ʻataʻatā pē, ē? ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku fiemaʻu ke tau accept ʻe tautolu ʻa e strength, ʻa e hui, ʻa ia ko e bones ia, pea mo e vaivaiʻanga, weakness, ʻa ia ko e flesh. He ko e ʻuhinga ko ho hui, ē, pea mo e kakano ia. ʻA ia kuo pau ke accept. Pea ko e foʻi veesi ko eni ʻoku pehē mai ko ē he veesi hono 23, ʻa ia ko e hui, ē, pea mo e kakano. Veesi ko ia hono 24, pea ʻe tukuange he tangata ʻene tamai pea mo ʻene faʻē, pea te na pīkitai pē ki hono ʻunoho, pea te na hoko pē ʻo kakano pē taha. ʻA ia ko e ua, te na hoko pē ko e foʻi kakano pē taha. ʻOku ʻuhinga ʻa e ua hoko ko ē ko e taha, ʻoku peisi he meʻa ko ē ko e feohi. Ko e foʻi lea ko eni ʻoku ngāueʻaki he fakafoʻi e foʻi lea ko e fellowship. ʻA ia ko e haʻu mei he foʻi lea faka-Kalisi ko e koinonia. ʻOku ʻuhinga ko e meʻa ʻe ua ʻoku na feohi fakataha, ʻo na hoko pē ko e meʻa pē taha. Ko e taimi naʻa nau tō ai ʻenau vaine ʻi he ʻaho ko ē, naʻa nau tō ʻi he tafaʻaki ʻa e fiki. Pea hanga leva he vaine ʻo kofu kotoa ʻa e fuʻu fiki. Ko hoʻo sio mai ko ē mei he hamaʻo ʻoku hangē pē ha fuʻu ʻakau pē taha, ko e fuʻu vaine. Ko e taimi ʻoku ke toki aʻu mai ko ē ki ai, toki sio leva ki ai, tā ko ē ʻoku vaine pea mo e fiki. ʻA ia ko e ʻakau ʻe ua ʻoku na feohi fakataha, ʻo na hoko pē ko e meʻa pē taha. Ko e foʻi lea ko ē ko e fellowship pea mo e feohi. ʻOku ngāue fakataha meʻa ko ē, ko e meʻa ia ʻe ua ʻo na hoko pē ko e hā, meʻa pē taha. Ko e ua, te na hoko pē ko e taha. Ko e husepāniti mo e uaifi. ʻOku na haʻu ʻo na hoko pē ko e foʻi sino pē taha. Ko e foʻi hoko ko ia ʻoku hoko ʻi he meʻa ko ē ko e feohi. Ko e lahi ange ko ē hoʻo feohi ko ē pea mo ho mali, ko ia ʻoku ʻuhinga ko e you become one. Ē? Tatau he ʻatamai, tatau he loto, tatau. Ko ʻene fuoloa hono fāmili, ʻalu ke te lelei ai mo te fakaʻofoʻofa. Ko e meʻapango foki, ʻoku ʻi ai e tokolahi ia, ko ʻene fuoloa ko ē ʻa e nofo fāmili, ʻoku ʻalu ia mei he ua, ʻoku ʻikai ke taha kae ʻalu ia ʻo tolu, fā, nima, ono. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku movete e ngaahi fāmili tokolahi. Ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ni, ʻoku siʻisiʻi, ʻoku leki ʻaupito ʻa e foʻi ʻēlia ko ē feohi. ʻOku siʻisiʻi ʻaupito. Ko e taimi ko ē naʻa ke kei ʻeva ko ē ki ho mali, ko e haʻu ko ē ʻi he ʻāʻā, ē? Te ke ʻāʻā he pō ni, te ke toe haʻu pē ʻapongipongi ʻo ʻāʻā. Pea ʻoku ʻikai ke faʻa ʻilo ia pe ko e fuʻu fatunga talanoa fē ʻoku te ke talanoa he pō, te talanoa, hā fua e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke talanoa. Ko e ʻosi ko ē hoʻo mali, ko e ʻosi ʻoku ke taha pe ko e māhina ʻe taha, ʻoku toe feinga atu ko ē ʻa e finemotuʻa ē ko ē ke toe kiʻi nofo mai ko ē ke mo talanoa, tala mai ke ʻalu ko ē ki he kalapu, ʻalu ko ē ki ho ngaahi friend, ʻalu ko ē mo e hā fua, ē. ʻOku siʻisiʻi leva e taimi pōtalanoa, ka ʻoku totonu ke kiʻi lahilahi ange ʻa hoʻomo toutou ʻāʻā, feohi, talanoa, kai fakataha, mohe fakataha. ʻOku ʻi ai e ngaahi palopalema ʻoku tā ko ē kuo fuoloa ʻa e takitaha maʻana ia, ka ʻoku na kei nofo pē naua ʻi he foʻi fale pē taha, ē. Ko e finemotuʻa he loki taha, fānau he loki taha, pea ko e motuʻa ʻe ʻela mai ai loto fale pe mohe ia he meʻalele. ʻA ia kuo fuoloa pē e takitaha maʻana ia, neongo ʻoku nau nofo pē he foʻi fale pē taha. Koeʻuhi ko e siʻisiʻi ko ē ʻa e feohi, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke nau become one ia. Neongo ko e foʻi toko ua, ʻoku totonu ke na taha, pea ko e foʻi taha ʻa e ua ko ia, ʻoku peisi ia he lahi ʻenau feohi ko ē ʻa e fāmili. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ai ko e hoko ʻa e ua ʻo taha pē. Pea ko e hoko ʻa e ua ʻo taha, ʻoku peisi he meʻa ko eni, kai meʻakai fakataha, pōtalanoa fakataha. Ko e kalasi ko ē ki he sōpingi, ʻoku muʻa atu e motuʻa he, ka ʻalu atu e finemotuʻa he feituʻu ko ē. ʻOku kehekehe lahi. Puke mai e fāmili ʻo faʻuta, he ko e palani, pea mo e tisaini ʻa e ʻOtua kiate koe, hoko ko e tāpuaki. Ko e fāmili, ko e fonua, ko e siasi, ko e ʻātakai kotoa pē, ʻoku lalanga ʻi he meʻa ko e fāmili. Ko ʻene mālohi ʻa e fāmili, ʻoku mālohi e meʻa kotoa pē, ko e smallest unit ia, ʻo e anga ko ē ʻetau fononga ko ē ʻoku fai. Ko e meʻa ko e fāmili, ko e fāmili, ko e koto tāpuaki, ko e koto fakakoloa. Naʻe palani he ʻOtua ke tō ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ko ia, ʻi he vahe hono tolu, ko e vahe hono ua eni. Naʻe kei faʻu he ʻOtua e meʻa ko e fāmili, he kei haohaoa ʻa māmani, pea ʻi ai e palani mo e taumuʻa ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOsi ʻa e ʻaneafi ia, pe naʻa ke maumau ho fāmili, vete pe ke toe mali, tāpuni ʻa e ʻaneafi. Ko e hā e meʻa he ho lotolotonga ni, focus ai ʻa hoʻo moʻui, pea faʻunga ai ho fāmili, hoko ʻa e ua, ko e sino pē taha. ʻI taimi ko e lotu ki he ʻAfiona, tāpuekina muʻa ʻEiki e ngaahi fāmili ʻa koe, tāpuekina e ngaahi husepāniti, ngaahi uaifi, tāpuekina ʻOtua e tamai, mo e ngaahi faʻē. Fakakoloa pea fakamohe ʻAfiona he kelesi pea mo e meesi. Pea ko e lotu ia ke fakamonūʻia homau ngaahi fāmili, mo hoko e ngaahi fāmili lelei, mo tāpuaki e fāmili, ki he fonua mo e siasi. Pea ke langilangiʻia pē ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.